Си видеор хъужа хуэдэщ. Апхуэдэу хъууэ пӏэрэ? Нтӏэ, сэ ныщхьэбэ сыкъыфхуеджэнущ Нало Заур и Хьэбалэ и пхъэ гуащэ тхыгъэм. Тхыгъэр лъэпкъ литературэм щынэхъыфӏхэм щыщщ, сэри хуабжьу сфӏэфӏщ. Аращи, щӏыдодзэ. Хьэбалэ и гъащӏэр пщӏантӏэдэмыкӏыу ихьырт. Махуэ псом пхъэ къутапӏэм хэсу е гуэщым щӏэту пхъэ ирибзэрт. Щӏымахуэми игъэувыӏэртэкъым и ӏитӏыр. Зэпымыууэ гуащэ хьэпшып е щӏалэ цӏыкӏу ӏэмэпсымэ ищӏырт. Унагъуэр зыщӏэс пэшым ущӏыхьамэ, сытым дежи къуэщӏийрэ пхъэупсахуэрэт. И анэм «пхъэ схуэкъутэ» жиӏэу къелъэӏуакӏэ е и адэм «бор къэтхъу» жиӏэу къыжриӏакӏэ захуигъэхъейртэкъым. «Схущӏыхьэркъым сэ, плъагъуркъэ сэ сщӏэр», жиӏэ фӏэкӏа. Абы щыгъуэми гуащэ хьэпшыпрат зи гугъу ищӏыр. Къаныкъуэрэ Бабыхурэ есэжат я къуэ закъуэр зэрымытэмэмми, и гугъу ящӏыжыххэтэкъым. Хъуэхъужьейми, Хьэбалэ цӏыху зэтес дыдэу къалъытэртэкъыми, и ныбжьэгъухэм джэгу яшэну е щӏопщакӏуэм ираджэну ягу къэкӏыххэртэкъым. Хьэблэ фызхэр бэлагъ е хупхъэ ирагъэщӏыну къэкӏуамэ, «хэт абы хуейр?», жиӏэрти яхуеӏусэртэкъым. Хьэбалэ фӏыуэ къэзылъагъурэ ныбжьэгъуу иӏэр сабийхэрат. Хьэблэ цӏыкӏум гуащэ зэмылӏэужьыгъуэ хьэгурыгъажэ, пкӏэфий, пхъэфоч, сэшхуэ яхуищӏырти, игъэгуфӏэрт, дауи. Хьэбалэ дихьэхауэ нэхъ къыхибзыкӏыр гуащэ псэущхьэ сурэтт. Хьэбалэ къэзымыгъэпсэур я гъунэгъу ефэндырат. Си телефоныр нэхъ захуэ сщӏын къысхуэгъэгъу. Иджы хъуауэ пӏэрэ? Хьэбалэ къэзымыгъэпсэур я гъунэгъу ефэндырат. Аль-Ахзаркӏэ еджэу Къахирэ дэт медресэшхуэр къэзыуха ефэндыр хэку псом пщӏэшхуэ щиӏэ щхьэкӏэ, Хьэбалэ абы и псалъэр хьэ къэбэнауи къридзэртэкъым. Гуащэ пщӏыну гуэныхь пылъщ, делэ, гъэбэяу мыр. Сурэт пщӏырэ псэ хыумылъхьэжамэ, жыхьэнэмэм укӏуэнущ, жиӏэурэ къешхыдэ пэтми, Хьэбалэ ар и фӏэщ хъу хуэдэтэкъым. Хьым, хьым, жиӏэурэ ныкъуэгуфӏэ-ныкъуэдыхьэшх хуэдэу къеплъырти, гуащэ ныкъуэщӏыр ирибзэу щӏидзэжырт. Илъэс зыхыбл хъуауэ Хьэбалэ зы хабзэ гуэр зэхилъхьат. Махуэл димыхыу пщэдджыжьымрэ пщыхьэщхьэмрэ пщӏантӏэм къыдокӏ ари, псыхьэ кӏуапӏэм деж мэув. Техьэгъуэ къытехьакӏи, нэгъуэщӏ уз къеуэлӏакӏи къимыгъанэу гъэми щӏыми къыдокӏ. Ар абы и къежьэкӏэ хъуарат. Хьэбалэ щӏалэ танэ хъуа-мыхъуауэ и анэр къыдэгушыӏэурэ «Ӏунэ къозгъэшэнущ» къыжриӏауэ щытати, ар тхьэмыщкӏэм и гум итӏысхьауэ, псыхьэ кӏуэгъуэ димыгъэкӏыу, Архъуанэхэ я тутеижьым къуоувэри, жыгыр тӏууэ щызэкӏуэкӏым деж и щхьэр къыдигъэжауэ къыдоплъыр. А жыгым нэхърэ езыр нэхъ гъум пэтми, зыми къамылъагъу къыфӏэщӏу, и нэ фӏыцӏитӏыр тедияуэ Унэрытхъухэ япхъу дахэм кӏэлъыплъырт. Мыпхуэдэу нэхъыфӏу жаӏэ. Ӏунэ хъыджэбз къамылыфэ дахэм и лъакъуэ лъагэхэр къафэм ещхьу зэблихыурэ къыщыкӏуэкӏэ, Хьэбалэ и нитӏыр къызэщӏэнэрти, тутей лъабжьэм шэдыр шкӏуртӏ-шкӏуртӏ жиӏэу иутэу щӏидзэрт. Ӏунэ и нэ нэгъуитӏымкӏэ къеплъэкӏрэ къыӏуплъамэ, Хьэбалэ и псэм хуимытыжу къыхэгуфӏыкӏырт, шы щыща нэхъей. Апхуэдэу хъыджэбзыр псыхъуэм дыхьэу къыдэкӏыжыху кӏэлъыплъырт, псы къригъахъуэу пэнтхым къыдэкӏыжыхуи пэплъэрти, аргуэру и нитӏыр триубыдэжти, еуэкӏыпӏэм къухьэжыху игъэупӏэрапӏэртэкъым. ӏунэ езыр адыгэм фӏыуэ ялъагъу дахэхэм хуэдэт. Лъхугъэ ищӏынкӏи узыншэу, лэжьэнкӏи бланэрэ зэӏусэр зэпкъриуду, абы псы къыщихькӏэ зы ткӏуэпс нэхъ мыхъуми ирикӏутауэ ялъэгъуатэкъым. Бжьын хьэсэ пщӏэгъуэми, и ныбжьэгъухэм хьэсэ зырыз ягъэкъэбзэху, езым тӏу ипщӏэрти къикӏыжырт. ӏунэ жэщитӏ-махуитӏ мыжеями зыкъыуигъащӏэртэкъым. Апхуэдэ хъыджэбзым щӏэупщӏакӏуэрэ лъыхъурэ и мащӏэнт? Ухуеймэ, лъхукъуэлӏ зэзымыпэс уэркъ щауэхэми къафыхьырт Унэрытхэ я пхъур. Абы къыхэкӏкӏэ хьэблэ щӏалэр Хьэбалэ къыдэгушыӏэрт ауан хэлъу. Уэрей, Хьэбалэ, фыз пхуэхъун къэбгъуэтамэ иджы, жаӏэурэ. Сыт щыгъуэ уи хьэгъуэлӏыгъуэр? Уа, сыту уделэ уэ! Ар зи дахагъэр дауэ бгъэфызын, жиӏэрти, мо гуэн къомым ину къыщыдыхьэшхырти, ежьэжырт Хьэбалэ. Ӏунэм, дауи, къехьэлъэкӏырт Хьэбалэ апхуэдэу къызэрыкӏэлъыплъыр. Фоч зэгуэт къытрагъэпсам хуэдэу, хъыджэбзым и щӏыбыр ягъэтхытхырт абы и нэ фӏыцӏитӏым. Унэрытхэ я пхъум ар иужэгъури, и псыхьэ кӏуапӏэр ихъуэжа щхьэкӏэ, зыри къикӏакъым. Етӏуанэ кӏуэгъуэм деж Хьэбалэм ар къехутэри къыпэтӏысу щӏедзэ, къуэдзапӏэ гуэр къегъуэтри. Ӏунэ сыт имыщӏэми есэжакъым а нэ фӏыцӏитӏ къыкӏэлъыплъым. Ар куэдрэ хуэгубжьырт Хьэбалэ. Си щхьэ си ужьым уимыкӏрэ, ей, жиӏэурэ, щхьэ сумыгъэпсэурэ, е, сыт узыхуейр? Хьэбалэ гуфӏэрэ дыхьэшхрэ къыпхуэмыщӏэну и бгъэм макъ гуэрхэр къиӏукӏырти. Уей, укъэсшэнум, хьей, жиӏэрт шэрд зыхэтыр иутэрэ. Уей, ухуейми ухуэмейми укъэсшэнум, жиӏэрт къытригъэзэжурэ. А зылъталэм имыухкӏэ, жиӏэрти, Ӏунэ зэрыпсэлъам хущӏегъуэжауэ блэкӏырт, щӏым теувэу умыщӏэну. Хьэбалэ абы щхьэкӏи къимыгъанэу, етӏуанэ махуэми къыдэкӏырти, и щхьэ гъумыр тутей дыкъуакъуэм къыдэплъу къэувырт. Къаныкъуэ и къуэр апхуэдизу хъийм икӏауэ Ӏунэ къызэрыкӏэлъыплъыр ящӏэрт Унэрыт зэадэзэкъуэм. Арщхьэкӏэ ныкъуэделэщ жаӏэрти, къафӏэӏуэхуртэкъым. Ауэ зэгуэрым Унэрытхэ япхъу дахэм кӏэлъыплъ щӏалэ гуэр гу жаныфӏ хъуауэ, шууэ къежэхыу шокъу жиӏэу къыӏууащ Ӏунэ псыхьэ кӏуэуэ. Хьэбалэм и щхьэр жыг зэхуакум а къызэрыдэгъэжауэ. Тхьэм ещӏэ мо щӏалэ чэфым ар къызэрыщыхъуар. Сытми, и шыр кърихулӏэри, Хьэбалэм щӏопщкӏэ къеуэу хуежьащ. Хьэбалэм и напӏэ щэ тригъэуащ, къыщӏеуэр къыгурымыӏуэу. Ей, лӏо узыхуейр? Уэрэдым ещхьу къреш Хьэбалэ. Делэ ухъужа? Арщхьэкӏэ зи нэр къищхьэрыпхъуа щӏалэм ар къыгурыӏуакъым. Къыщыгурымыӏуэм, тхуей кӏащӏэ хуэдэу лъэщ и ӏэшхуитӏымкӏэ ӏэбэщ Хьэбалэри, мо щӏалэ псыгъуэр уанэгум къричри кърихьэхащ. Фӏыуэ иудыныщӏэщ аби, абы нэхъ къаугъэ къримыгъэкӏыу иӏэтри шым тригъэтӏысхьэжащ. Ӏунэ зыкъигъазэри и нэ нагъуитӏыр къригъэцӏуукӏыу псыхьэм дыхьащ, зи напэ текӏа къуажэкӏэ щӏалэжьыр шым елъэдэкъауэри ежэхыжащ. Ди къуажэ лӏыжьхэм бэлыхь псор къыщежьар абдеж ару къалъытэ. Хьэбалэ иудыныщӏа щӏалэр ефэндым и шыпхъурылъхуу къыщӏэкӏри, къэхъуар щызэхихыжым, къекӏуэкӏащ къешхыдэн мурад иӏэу. Хьэбалэ пхъэ къутапӏэм хэсыну фӏэщӏа щхьэкӏэ, хэсу щимылъагъум, зиплъыхьщ-зыкъиплъыхьри, макъ гуэр къызыщӏэӏукӏ гуэщымкӏэ игъэзащ. Щӏыхьэри, и нэр къихуу къызэтеувыӏэжащ. Хьэбалэ сабий хуэдиз хъууэ гуащэшхуэ къыхибзыкӏыу щытт. Ефэндыр къэзыгъэуӏэбжьар абы и инагъыр аратэкъым, атӏэ ар гуащэ псоми зэремыщхьыр арат. Ар гуащэм нэхърэ цӏыхум нэхъ ещхьт. Апхуэдэ игъащӏэм зымылъэгъуа ефэндым зыкъищӏэжа нэужь, щӏэкӏуари фӏэмыӏуэхужу, Башкӏэ гуащэм и щхьэм тоуӏуэ. Гъуэгу мыгъуэм ежьа делэ, жи. Уэ уи зэранкӏэ зэрыжэмыхьэту Аллахьу Тэхьэлам и нейр къытщыхуэнущ, щхьэ щумыгъэтрэ мы джаур ӏэщӏагъэр? Муслъымэным укъилъхуакъэ уэ? Хьэмэрэ учыристан? Хьэбалэ ефэнды уазым емыдаӏуэу къопхъуэри башыр ӏэщӏеч. Уей, делэр уэрам! Лӏо уи мыӏуэху щӏызепхуэр? – жери хьэмкӏутӏей башыр тӏууэ зэфӏещӏыкӏри хыфӏедзэж. Алыхьым хуэлэжьэн зэрыщӏидзэрэ цӏыху цӏыкӏум Зырамыкуж ефэндым жиӏэнур имыщӏэжу ӏэнкун мэхъу, иужькӏэ зыкъещӏэжри: Пу, нэлат, пу, пу, – жери пӏащӏэу докӏыж. Делэр угъурлыуэ жаӏэ щхьэкӏэ, мыр гъэунэхуауэ делэ угъурсызщ, йогупсыс ефэндыр къыздэкӏуэжым. Аллахьу Тэхьэлам игъэхьэрэмар къыхебзыкӏри щысщ, цӏыху зыхуеин гуэр ищӏын ипӏэкӏэ. Сытым ещхь абы ищӏ гуащэри? Игъащӏэм апхуэдэ гуащэ цӏыхум ищӏу слъэгъуакъым. Сытым ещхь жоӏэу, уэлэхьи, зыгуэрым ещхькӏэ, дауи. Хэту пӏэрэ зэщхьыр? А гупсысэ угъурсызыр ефэндым и щхьэм ищхьэрыуащи, изагъэркъым. Къурӏэн лъапӏэр къещтэри еджэфыркъым, тхылъ напэ къэс гуащэ сурэт къоувэ, нэмэз щыгъэ игъэжэну хуожьэри, и гупсысэр делэ ӏэщӏагъэмкӏэ фӏокӏуэ. Ефэндыр зы сыхьэт, сыхьэтитӏ зэныкъуэкъужа нэужь, къыщӏокӏри къокӏуэж Хьэбалэ деж. Ей, тхьэмыщкӏэ, дэнэ щыӏэ уи гуащэр? – жи, гуэщым щӏохьэри. Зэ сегъэплъыжыт иджыри. Хьэбалэ губжьыгъуафӏэу губжьами, ещхьыркъабзэу теужат. Гуащэр хъурейуэ игъэкӏэрахъуэурэ ирегъэплъ. Субхьонэлэхь, къэпсэлъэным хуэдэщ, псэ хилъхьэжакъым ахъу. Сыт къигъэна мыбы иримыщӏэу? ӀэщӀагъэ хьэлэмэтт бетэмал мыр, Алыхьым игъэхьэрэмауэ щымытамэ. Тобэ, тобэ, ялыхь къысхуэгъэгъу, мажусий ӀэщӀагъэщ мыр дахэми. Тобэ, тобэ. Ефэндым и псэ къэшынэжар хуэм-хуэмурэ тоуж, тобэм имыгъэбэяу щыӏэ-тӏэ? Тоужри, аргуэру мажусий гуащэм деж егъэзэж. Къэхь къурӏэн, жи ефэндым. Къэхь къурӏэн, мыр хэтми зыгуэрым ещхьыщэкӏэ. А-а, уэлэхьи, Унэрытхэ япхъу дахэрам зэщхьыр. Тхьэр согъэпэж, емыщхьыркъабзэм. Уа, мы делэм и фӏэщыпси! Мыр цӏыху цӏыкӏум ялъагъумэ, дауэ хъуну? Ещхьщ Ӏунэ. Ауэ дэндежыра ещхьыр? И нитӏыра? Хьэмэ и ӏупэра? Е и пэрауэ пӏэрэ? Ефэндым къыхуэубыдыркъым гуащэр Ӏунэ зэрещхь щӏыкӏэр. Дауэ мыр? И пэр ещхькъым, и нэр ещхькъым, и ӏупэ-жьэпкъыпэхэри ещхьыщэу жыпӏэнкъым, ауэ итӏани ещхьщ. Ей, тхьэмыщкӏэ, къопсалъэ ар, зылъыхъуэр къыщыхуэмыгъуэткӏэ. Ей, тхьэмыщкӏэ, къэсщӏащ, мыр Ӏунэ ещхьи-тӏэ. Уей, къэпщӏам, жи Хьэбалэ ныкъуэгуфӏэ-ныкъуэдыхьэшхыу. Тхьэр согъэпэж ещхьыркъабзэкӏэ. Ауэ ещхьыр дэндежми къысхуэгъуэтыркъым. И псэращ ещхьыр, жи Хьэбалэ, зэрихабзэжьу псалъэхэр зэпишу. Аргуэру мы делэм жиӏэр, мэгубжь ефэндыр. Пхъэ тыкъырым псэ хэт? Псэ хэзылъхьэр Аллахьу Тэхьэла дыщэращ. Мыр пхъэ тыкъыр-тӏэ, жери идэркъым Хьэбалэ. Ефэндыр а зэрыгубжьауэ докӏыж, ауэ етӏуанэ махуэм шэджагъуэ нэмэз иригъэщӏауэ къыщыкӏуэжкӏэ аргуэру къыдохьэ. Гуэщым щэху дыдэу щӏохьэри, Хьэбалэ зэрылажьэм йоплъ. Ярэби, йогупсыс ар, зыри жимыӏэу. Ярэби, шейтӏан ӏэужь хэмылъу пӏэрэ мыбы и ӏэщӏагъэм? Бысмылэхьи рэхьман рэхьим, жиӏэ щхьэкӏэ, Ӏунэ и сурэт гуащэм хэщӏи хэхъуи щыӏэкъым. Ефэндыр ауэрэ дихьэхщ аби, Хьэбалэ и пхъэ гуащэм хуэзэшу щӏидзащ. Иджы ар махуэ къэс жыхуаӏэм хуэдэу къыдохьэри, Хьэбалэ и лэжьэкӀэм еплъу щысщ, ауэ шхыдэжыркъым, игъэщӀагъуэ мыхъумэ. «Бетэмал, – жеӀэ игукӀэ, – мыр Алыхьу тэхьэлам хьэрэм ищӀын хуеякъым, и ӀэщӀагъэ дахэщ». ИтӀанэ зыкъещӀэжри тобэ къехьыж: «Тобэ, тобэ, Ӏэстофирулэхь, ялыхь, къысхуэгъэгъу. Си адэшхуэми ищӀу щытауэ жаӀэж мыпхуэдэ гуэрхэр. ВакӀуэ къыщихьэжкӀэ щӀалэхэр нэщанэ еуэу, ауэ мы Унэрытхэ я пхъум нэщанэ еуэну хэт и псэм техуэн? Уэлэхьи, уемыуэфын, уеуэми, къэхь къурӀэн, гуэныхь къэпхьынкӀэ. Ефэндыр Хьэбалэ деж екӀуэкӀрей зэрыхъуам гу лъетэри, гъунэгъу лӀыжь гуэр абы кӀэлъыдохьэ, уэршэрын мурад иӀэу. КӀэлъыдыхьар, илъэгъуар зэригъэщӀэгъуэнур имыщӀэу къоувыӀэж: ефэндымрэ Хьэбалэ делэрэ гуащэ ягъэджэгуу щытщ. ЛӀыжьыр еплъыпэмэ, гуащэр зыгуэрым ещхьт. Уа, мы вгъэджэгур зыгуэрым изогъэщхь, ауэ зэзгъэщхьыр хэтми къысхуэщӀэжыркъым. Ефэндыр къощтэри къыщолъэт, нэщӀ мазэм шхэуэ яубыда нэхъей. Хьэбалэ гуфӀэрэ дыхьэшхрэ къыпхуэмыщӀэну макъ гуэрхэр къегъэӀури: «Пэжу ещхькъэ, – жи. – Алыхьым и цӀэ, къурӀэным и цӀэмкӀэ соӀуэ, ещхьыркъэпскӀэ, – жи лӀыжьми, гуащэр хъурейуэ зэпиплъыхьурэ. Ауэ хэт хъуну мыр зэщхьыр? Тэмэм, тэмэм. Уэлэхьи, Унэрытхэ я пхъур аракӀэ. Ӏунэщ, пэжкъэ? Апхуэдэу гуащэм и хъыбарыр жылэм яхэӀуащ. Зы махуэ гуэрым Хьэбалэ и гуащэм епсалъэ телъэщӀыхьу бгъэдэсу Ӏунэр гуэщым къыщӀолъадэри: «ЕӀ, сэ хьэнцигуащэ сыпщӀри къуажэр къысщыбгъэдыхьэшхауэ, уэр фӀэкӀа шэрей зимыӀэм сэ джэгупӀэ сыкъэпщӀауэ, щхьэ сымылӀэрэ?» жиӀэри. Алыхьталэр лъакъуэкӀэ къеувэхрэ адыгэбзэ къабзэкӀэ къепсэлъами, нэхъ Ӏейуэ игъэщӀэгъуэну е игъэгузэвэну къыщӀэкӀынтэкъым Хьэбалэ. Псалъэ хужымыӀэжу икӀуэтурэ гуэщ плӀанэпэм зыдиудыгъуауэ дэтщ, ар и нэ фӀыцӀабзэхэр хъурей хъуауэ хъыджэбзым къоплъри. Гуэщ блыным имыубыдамэ, урыс хужь хэхуэхункӀэ икӀуэтынт е щӀэпхъуэнти шагъдий щӀэрымыхьэу мэзым щӀэлъэдэжынт. СыткӀэ и гугъэнт Хьэбалэ езы Ӏунэ дыдэ мы гуэщ мыфэмыцым къыщӀыхьэнкӀэ хъуну? ЩӀалэм и гур къунтхым иубыда бдзэжьей къуэлэным хуэдэу мэпӀэтӀауэ. Абы зэхихыркъым, зэхихми къыгурыӀуэркъым хъыджэбзым жиӀа псалъэхэр. Хьэбалэ и нэми и псэми хьэщӀэ дахэр из хъуащи, зырикӀ зэхищӀэжынутэкъым. ЩӀалэ Ӏэнкуным и лъакъуитӀыр къемыдэӀуэжу зэблех, сэман ятӀэ иутэ нэхъей. Ӏуни абдеж гуащэр къелъагъури, хъуэш фӀыцӀафэм ещхь и нитӀыр тедияуэ бгъэдохьэ. Гуащэ Ӏэджи игъэджэгуат абы щыцӀыкӀум. Хьэбалэ къыхибзыкӀа пхъэ гуащи, адыгэ хъыдан гуащи, урыс къупщхьэ гуащэ нэгъуни, ауэ мыпхуэдиз зи дахагъ гуащи цӀыхуи и гъащӀэ тӀэкӀум илъэгъуатэкъым Ӏунэ. Абы и губжьым щхьэщоужри: «Уарэ, мыбы еплъ ищӀа хьэлэмэтыр!» – жиӀэурэ зэпеплъыхь гуащэр. «Мыпхуэдэ хъунщ тхьэӀухуд жыхуаӀэр. Уа-тӀэ, мыр сэ сэщхь?» – жи. Хьэбалэ и бзэр зэриубыдащ, псалъэ жиӀэфыркъым. Ӏунэ гуащэм здеплъым и нэпситӀыр къелъэлъэхыу щӀедзэ. Абы уеупщӀами къыбжиӀэфынутэкъым и гур къыщӀызэфӀэнар. Псалъэ дахэм е насып иным цӀыхур зэрагъагъым ещхьу гъыуэ арат Унэрытхэ я пхъур. Ар гуащэм щеплъкӀэ, илъагъур Хьэбалэ Архъуанэхэ я шэдыр махуэ къэс тӀэу зэриутэр аратэкъым. Хьэбалэ и псэу абы хилъхьар аратэкъым. Ӏунэ илъагъур езым и дахагъэр арт. Хэтхэ я деж ар гъуджэ щимыплъами, апхуэдиз и дахагъэу зэи зилъагъужатэкъым. Мы делэ тхьэмыщкӀэм нэхъ гъуджэ тэмэм дунейм темыту къыщӀэкӀаи, жиӀэрт абы игукӀэ. Ӏунэ хъыджэбз дахэт, Ӏунэ хъыджэбзыфӀт, ауэ мы гуащэр езы дыдэм едэхэкӀ зыщӀар къыгурыӀуэртэкъым. Сэ мыпхуэдиз си дахагъэу мы тхьэмыщкӀэм сыкъыщыфӀэщӀкӀэ, Адрей щӏалэхэм дауэ сакъыщыхъуу пӏэрэ? Жиӏэрти Ӏунэ и псэр гуфӏэрт. Хьэбалэ, си псэр ушх, кхъыӏэ, мы сэ къызэт. Хъуэшым хуэдэу нэгъуитӏыр нэпсым къыхэлыдыкӏри, Хьэбалэ и псэм техуащ. Узот, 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 жиӏэурэ Хьэбалэ зэрыгъыр имыщӏэжурэ гъырт. Ӏунэ къызэт жиӏэ закъуэмэ, иримытын Хьэбалэ иӏэтэкъым, и псэ тӏэкӏум нэгъунэ. Гуащэ ӏэрыхьа нэужькӏэ, Унэрытхэ я пхъур куэдрэ дэсыжакъым. Къуэгъуэлъкъуей щыщ щӏалэфӏ гуэр къылъыхъури, езыми имыжагъуэу дэкӏуащ. Дэкӏуам и гуащэри здихьащ. Ӏунэ яшэ щыжраӏам езы Хьэбалэ и фӏэщ хъуатэкъым, къыдэгушыӏэ фӏэщӏри. И дзэлыфэр итӏа мыхъумэ, ауэ хьэгъуэлӏыгъуэр ирагъэжьа нэужь, тхьэмыщкӏэм и цыр уащ. Фызышэ къыдохьэ щыжаӏэм, Архъуанэхэ я мэракӏуэжьейм дэпщейри, Унэрытхэ я пщӏантӏэм дэплъэу тетӏысхьащ. Хьэбалэ илъагъуртэкъым шы ягъэджэгухэри, ӏэнэ зэблаххэри, абы и нэр тенауэ зэплъыр къэфэну къыдэкӏа щӏалэхэм Агънокъуэжьым къахудиш хъыджэбзхэрт. Хьэбалэ къыфӏэӏуэхуртэкъым Агънокъуэм и джэгукӏэри, щӏалэхэм я къэфэкӏэри, абы игъэщӏагъуэу къыгурымыӏуэр Ӏунэ джэгум зэрыхэмытырт. Ӏунэ джэгум хэмытмэ, ар джэгу хъурэ? Ӏунэ къэмыфэфмэ, адрейхэм я къэфэкӏэр сыт и уасэ? А-а, Ӏунэ яшэ! Ӏунэ яшэри аращ джэгум щӏыхэмытыр. Щхьэ мыгъуэ яшэрэ-тӏэ? Ӏунэ яшэ зэрымыхъунур ящӏэркъэ? Сэ сыкъанэу ар яшэ зэрымыхъунур ящӏэркъэ? Хьэбалэ жыгым зэрытесым хуэдэурэ и лъакъуэхэр шэдыр яутэ нэхъей фӏызэблокӏ. Фызышэри куэд щӏауэ дэкӏыжащ. Джэгури ягъэувыӏащ. Пщафӏэм ядэӏэпыкъуу абы щыӏа Бабыху къэкӏуэжри, и къуэ закъуэр пӏэм хэмылъу къыщрихьэлӏэжым, гузавэри къыщӏэжащ. Архъуанэхэ я тутей щӏагъым жылагъуэр щӏэтщ доплъейри. Жыгыщхьэм Хьэбалэ дыкъауэ тесщ. Цӏыхур зэхуэса щхьэкӏэ, и нэр Ӏунэ здашамкӏэ тедияуэ маплъэ. Дыгъэр къыщӏэкӏыху, Хьэбалэ къахуехыжакъым жыгым. Дыгъэр къызэрыщӏэкӏыу, езыр-езыру къехыжащ. Щхьэц фӏыцӏэу тутейм дэкӏуея щӏалэр уэсым хуэдэу тхъуауэ къэкӏуэжат, жаӏэж зылъэгъуахэм. Бабыху кӏэпхныкӏэкӏэ и нэпсхэр щӏилъэщӏыкӏыурэ и къуэр дишэжащ. Абы иужькӏэ Хьэбалэ псэ къищтэу пхъэ кърибзэжакъым. И ныкъуэгуфӏэ-ныкъуэдыхьэшхри щигъэтащ. Махуэ псом куэбжэм деж щысти, псыхьэ кӏуэгъуэр къызэрысу Архъуанэхэ я тутейм кӏуэрти къуэувэрт. И щхьэ тхъуар жыг зэхуакум дэлъуи, псыхьэ кӏуэ-къэкӏуэжхэм Ӏунэ щахимылъагъукӏэ, нэхъри нэхъ нэщхъеиж хъуауэ дыхьэжырт. Дунейр нэщӏ хъуат. Зэзэмызэ зыгуэр къыдэгушыӏэурэ, умыгузавэ, Хьэбалэ, уэлэхьи, нэхъ дахэжу къыпхуэдгъуэтынымэ, модэ мо Хъуэхъужьхэ я пхъум дауэ уеплърэ къыжриӏамэ, ей, зэи къэмыкӏуэжыну пӏэрэ ар? Жиӏэрти, къепсэлъам и нэм щӏэплъэрт, абы и нэ фӏыцӏитӏым апхуэдиз гузавэрэ зэшрэ щӏэтти, къепсэлъар ӏэнкун хъуауэ ӏукӏырт, жаӏэ. Гуащэр Ӏунэ здихьауэ пхъуантэ зэтетым и щӏыӏум къытетыжт. И закъуэ къыщынэкӏэ епсалъэрт, ӏэ дилъэрт, данэпс трилъхьэрэ щыдыхьэшхыжу. Ӏунэ и насып къеблыгъуэти, Гуащэ игъэджэгуми фӏэигъуэт. Амдэдж, арат Къуэгъулыкъуей щӏалэфӏым и цӏэр. Ар къыфӏэӏуэхуу гу лъитэртэкъым, ауэ Ӏунэ и пщыпхъухэм я дэлъхум деж намыгъэсыжу ялъэгъуар яхуэбзыщӏынт? Жраӏэжащ. Хъуэхъужьей укӏуэу къыщыпшэм, щхьэ губзыгъэ гуэр къытхухыумыхарэ, ди дэлъхужь, жаӏэри ираӏуэкӏащ. Уи нысащӏэжь цӏыкӏум Гуащэ егъэджэгури щысщ. Амдэж къэгубжьаифэ зытригъауэри, Ӏунэм къешхыдащ. Щӏэхи гъэс мы уи хьэнцигуащэр, жери. Емыкӏущ, напэтехщ унагъуэ уихьауэ гуащэ бгъэджэгуу ущысыныр. Пщӏэн умыгъуэтмэ, ӏэджэ жиӏащ лӏым. Мэкъумэшыщӏэ унагъуэм лэжьыгъэ мащӏэ илът. Ауэ Ӏунэ лэжьэн ӏуэху хуэдэу зэманыр абы нэсатэкъым, и нысащӏэгъуэт иджыри. Абдежи къыщежьэри, Хьэбалэ и пхъэгуащэр къаугъэ къэхъеипӏэ хъуащ. Ар и пщыпхъухэм къраудэкӏырт, и щхьэгъусэм джэдыкӏэ икъутэу мафӏэщӏэгъэстэну пщэфӏапӏэм яритыну жиӏэрт. Гуащэр ягъэсыным ӏуэху щыхуэкӏуэм, Шу цӏыкӏу пщыкъуэхэм ящыщ зым елъэӏури къригъэхьыжщ аби, Хьэбалэ ирыригъэтыжащ. Гуащэр къызэрыхуахьыжу Хьэбали псэлъэн, дыхьэшхэн щӏедзэж, и сэри къыкъуехыжри, пхъэ кърибзэу мэтӏысыж. А махуэр жэщ хъури, Ӏунэ и лӏыр къыщӏыхьэжащ. Къыщӏыхьэжам унэкум деж пкъо щӏэтарэ а пкъор щӏэмытыжу къыщыхъуащ. Етӏуанэ махуэм унэр нэщӏ хъуа хуэдэу къыфӏощӏ, ауэ зищӏысыр къыгурыӏуэркъым. Апхуэдэурэ ар зыгуэрым хуэныкъуэ, зыгуэр кӏуэдауэ имыгъуэтыж хуэдэу зиплъыхьу къонэ. Ӏунэ ар нэгъуэщӏу къыгуроӏуэри, зегъэгусэ. Зумыплъыхь лейуэ, ар зыщӏам хуезгъэхьыжащ, жи. Згъэпщкӏуа уи гугъэ? Сыту фӏыт, жеӏэ Амдэш. Ди унэр хуит хъужащ. Ӏунэ зегъазэри ӏупщӏэ ещӏ. Арщхьэкӏэ, Амдэш зимыумысыжми, гуащэм хуэзэжу арт, хуэзэшу арт. Зы жэщ гуэрым абы Ӏунэр къегъэуш. Уа, гуащэр ебгъэхьыжар пэж? А, нытӏэ, езгъэхьыжащ, пцӏы пхуэзупса уфӏэщӏрэ? Егъэщӏагъуэ Ӏунэ. Абы щхьэи хуей ухъу жэщыбгым. Ебгъэхьыжа хьэмэ бгъэса? Сыт щӏэзгъэсынур, на? Шу цӏыкӏу селъэӏури зейм хуезгъэхьыжащ. Уа, Ӏунэ, абы уэ уэщхьу зыгуэр хэлъащ, пщӏэрэ ар? Сыт щӏэзмыщӏэр? Сощӏэ. Зы тхьэмахуэ дэкӏри, пщэдджыжьым къэтэджауэ зихуапэ пэтрэ, Ей, Ӏунэ, жиӏащ Амдэш, сытыт абы уэ нэхъ уэщхьу хэлъыр? Дабы? Гуащэми? Гуащэми, уэлэхьи, и нэхэращ зэщхьыр. Уэлэхьи, армыра. Нтӏэ и ӏупэра? Уэлэхьи, ари армыра. Нтӏэ сытра? Уэлэхьи, сымыщӏауэ, бэлыхьу уэщхьт ар. Къэхь къурӏэн, псори уэщхь дэкӏэ. Итӏанэ-щэ, абы и ӏэр къишийуэ сэлам къуихын хуэдэу сщӏэртэкъым зэрыщытыр, е къысфӏэщӏу арат? Тхьэ, ди къуажэ ефэндым а гуащэм псэ хэтщ жиӏауэ жаӏэм. Уэлэхьи, ар дыдэри сымыщӏэ, ауэ зыгуэр хэтщ, абы сытуи ирехъуи. Фӏэкӏащ ар. Лӏо иджы абы узытепсэлъыхьыжкӏэ и мыхьэнэр? Ӏунэ мэщатэри нэщхъей мэхъу. Догуэ, фӏыуэ плъагъурэт уэ а щӏалэжьыр? Зэмзэуэ зыкъызэкъуехри, псалъэр ехъуэж Амдэжым. Ӏэлоуэхь, ар дауэ пхужыӏа? Плъыжь къохъу Ӏунэ, и щэхур къащӏарэ къыжраӏар жагъуэ хъуарэ къыпхуэмыщӏэу. Сэ сыхуеймэ, щӏалэ зытес згъуэтыртэкъэ? Сэ сщӏэрэ? Итӏани а гуащэр щхьэ апхуэдизу фӏыуэ плъагъурэ? Уэ-щэ? Нэху къызэрекӏыу Амдэж къытредзэри къокӏуэ Хьэбалэ деж. Хьэбалэ пхъэ къутапӏэм хэст выгу цӏыкӏу, жумэрэн факъуитӏ щӏэпщӏэн хуэдэу, дахэ дыдэу ищӏуи, хьэщӏэ къыщыдыхьэм тэджри пежьащ. Сэлам-чэламыр зэфӏэкӏа нэужь, Амдэжым къыхидзащ: Ярэби, Ӏунэ и гуащэм щхьэкӏэ сыкъэкӏуат, жиӏэри. Сыт-тӏэ укъэкӏуам? Уэрэд хуэдэурэ зэпеш Хьэбалэ. Укъэкӏуамэ, укӏуэжынщ. Хьэщӏэр зищӏысыр хуэгъэфэщакӏэ къищӏащ Хьэбалэми, и псэр хуэгъэпщкӏуркъым. Къызэщэж жыхуэсӏэщ. Мо шы-уанэ зэтелъыр къыпхузогъанэ. Ӏунэ мэзэш. Уа, ей, мыр зэрыделэ! Ар пщэ хъурэ? Амдэж сыт жимыӏами, Хьэбалэр абы хутекӏакъым. Иритыжыни идакъым, ирищэни идакъым. Хьэщӏэр нэщхъейуэ дэкӏыжри кӏуэжащ. Езы Хьэбали нэхъ нэщхъеижу бзэуэ тӏысыжащ. Тӏысыжа щхьэкӏэ зы сыхьэти лэжьа хъункъым. И псэр пӏейтей хъури, ӏэмэпсымэхэр пхъэ къутапӏэм къыхинэри щӏыхьэжащ. Жэщым Хьэбалэ яхуэмышхэу гъуэлъыжащ. Емызэгъыу зигъэкӀэрахъуэурэ хэлъащ, нэху щыри щӀалэр ягъуэтыжакъым. Жэщ хъури къекӀуэлӀэжакъым. ЕтӀуанэ махуэми къыкъуэкӀыжакъым. Уэри щӀыри ягъазэри ягъуэтыжакъым. ЩӀыр зэгуэхуу дэхуами, Алыхьыр къеӀэбыхыу дрихьеями ямыщӀэу, Хьэбалэр бзэхащ. Ар щыбзэха жэщым и пщэдджыжьым Ӏунэ жьыуэ къэтэджри къыщӀэкӀмэ, гуащэр бацэм хэлъу я бжэӀупэм Ӏулът. Зы тхьэмахуэ дэкӀа, мазэ дэкӀа, сытми, мэжджыт пщӀантӀэм дэсу жэмыхьэтыр уэршэрырт, Хьэбалэ и кӀуэдыкӀам тепсэлъыхьуи, зыр къэпсалъэри: - Уэлэхьи, делэти, делэ кӀуэдыкӀэу кӀуэдыжащ, - щыжиӀэм, ефэндым ар хуидакъым: - Аллахьу тэгьала дыщэм ещӀэ абырэ дэрэ нэхъ делэр хэтми, - жиӀэри. Абдежым Нало Заур и тхыгъэр и кӀэм нэдгъэсащ. Тхьэм фигъэпсэу, гугъуехьыншэ Тхьэм фищӀ. Иджыри зэ нэщӀ мазэмкӀэ сынывохъуэхъу, Тхьэм угъурлыуэ ирывигъэхьэкӀ. Куэду си гуапэщ. Узыншэу.